Sñiawbha khana, please. O sakhiat, hawa kmu de pha waroh i jait. I pyrtuid yong pha kammon u tip pha wa toh pha pyrtuid pha ka Ria ne? U khana ki diah ya nga. Ong ki nga ka Ria ne pyrtuid o, wi ki diah ym pu em pyntip mit ki nga kat kiwa em ki bru le. Ym tip i le nga wiar, wiar waroh i jait wa em khlieh yong nga. Lekat de ini rta le. Ym kmu yi yi le jan. Ym tip o le, ym bien ki khana ya nga le. Ym kmu i jinglong khana yong nga le. Ym tip yi yi to khana ya nga de pha. Yoo pha dai Ria, kamni ne se. Nyngkong ki sngi, nga toh ka best friend ka yong pha. Mane man best friend wa pha. E lai ba to. Yow krum ru yow pyneh. Ym em kam pyneh o. Blai Kynrad emlang chirup wa nga, leh sang man ya ka longyung ka longsem ka yong nga hadooh katni katni bai. Ym jooh chem ki jingsuk. Hei sñiaw yong nga de leh u im miat, de leh u im bha. Tangwa kattæ le. Dang wan bai kini ki jingjar, kini ki jingchitam. De ngam sñiawthooh, ym sñiawthaw de ya ki. Kat wa dat, kat wa dat lem bien ki khana hok. Ong bai ki ym em pynyap ki ne. Yi the u pynyap, da pynyap de, da pynyap de ki. Pyrkhat na sar me. Hawat. Kat u poi hitai ki ya u em, to bru yap u. Sa me thok met ki le ong ki, da phone hi wat u ki. Ong u da em pynyap ya u ne. Tæ kammon hawa da dep u yap, tæ kammon itæ. Kammon itæ wa dang yi bait, wa dang tip u ki phone. Ka jingthok ka jait bru dam tip de tang ong pyrthai ni le. Tæ ste, ka nongchun, mai ka nongthok, ka nongchukor, tæ chuk khana hok pong ko ka nongpynyap bru le. Buit ka se. Yow lait ka chak se yow pynlait ka. Tangwa i wen le toh pong ki ba biej pynlait pong i do ka do ong ki kamtæ. Tangwa tam bai kil kil ka ma. Tangwa kattæ le ngar biang lai sñiaw mne de o. Tæ me pait do me hi heini. To sar, to sar to. E nga pait ki to de lai suk. To me tæ ma. Okay, sir. Sir, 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 lem ngait phi i. Lem ngait phi nga, nga pathan. Man le ai yi u si. Please, sir. Mem kam khana mi tæ bro jait. Ski kyo ne mare paru dat le khana mi de hok. Jingsket khana bai ka de hok le dong. Ka yum khana mi de hok. Sir, i sakhiat sakhiat bai na sir, ym jooh em pynyap bru i na sir. Tang i ki bru kiwa da yap chwa da ym not i ki di thang di trep. Kammon pynyap i dei wa nang im pathan na sir. Please na sir. Ham da dei please mi rap sñiawthooh mi ban hi tu wi. Please na sir. Haste. U chakset tæ da chakset ki. Tangwa lada lai wan na cha police. Tæ da ong wan na i police. Police. Kylli ki bha iti khon. Nate, kammon u leh ki. Lada ong kylli ki bha iti khon. Chawan le e ki ki nate. Daw e ha ka kam. Ish. Kattæ na tæ da wiar jingmut jingpyrkhat o. Ym em paralok o do police tæ biang i. Neibhah lada poi cha ka aiñ ka police man ka ko e bha. I kitu ki bru kiwa noh khon. Ish. E, yow lai bai da nga, yow pan bor bai da nga. Dep de tæ yow psiah yow kylli ki, yow kylli ki thanat. Tangwa ym tikna u chah ka police psiah do i. Neibhah kani khor ha. Man psiah le hap emlang bi police ym yoh por hi, ym yoh lar hi kylli. Che wan le e ki ki tæ khon. Tar ka tar ta, ka ru ong a phi. Iwi dan hi kwah o, wa iwi dan hi sñiaw o han pia. Ka kong Niki to, ka best friend ka yong nga. Han pia de chong phi wa ka. Sñiaw kmen sang o, wa da suk wa da saiñ ka katni doktor. Han pia ki bru ki ya i chah. Kyrkhu bha u Blai ki. Khamtam ki bru ki chah leh beiñ, ki chah yoh beiñ. Kyrkhu bha u Blai ki. Maman ki tang kiwa ya i chah han pia. Nder doktor. Ho, phi le ham dooh jingkyrmen ya i chah. Ka jingya i chah man ko u soh yong ka jingjop. Sñiaw. Bai pyrkhat o, u leh phi do kani kam. Bai pyrkhat o, wa maya ya bru. Wa wow pynyap ya ka nia ka yong nga, ka nia ka yong nga toh ka nia kawa maya tam ha pyrthai ni. Ka nia ka yong nga da man ka kam ka bei ka yong nga. Ka du yoo phi wan yong ka ini man bru phi. Jooh khana phi ya nga, kynmoo ong phi ya nga. Kynmoo ong phi ya nga, manda sih phi tæ sih phi. Pyrkhat da tæ kyllu da kani phi pynjah burom phi nga. Nga da ong i phi ym em leh o. Nga da ong i phi ym em leh o. Nga da ong i phi ym em leh o. I leh ym trust phi nga, i leh ym ngait phi nga. I leh ym chniah phi nga. I leh ngait sang phi tu ma yong phi. Hawa da jooh yoo phi kitu ki por ki sngi wa khang. Wa maya i phi. Tæ da khana i phi, phi da trust phi nga. Wa da maya phi nga. Ka du yoo. Ne da nga lai poi lai por phi no. Tæ ong phi nga pynyap ka nia Lucy ka yong phi. Mem, mem, mem leh ong ya nga, please. Didi, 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 am lai am e nga, please. Am e nga, mem leh o. Phi wat hi wat leh, phi wat hi wat leh, phi wat hi wat leh. Phi wat hi wat leh, phi wat hi wat leh. Phi wa pynman o. Lada ym pynman phi o, ym doh i ka ka kong Lucy hadooh ne ka sngi leh. Kammon leh i katu. Ha? Kammon leh i katu. I leh pynyap i o ma. Kammon ong. Ham suba beit chraw Blai phi. Utu khynnah ym man u kamtæ. Utu khynnah man u bha hi. Lada man u bru sih, i leh u nud u ka khon u pan. He? Oh, u bha. Phi wa yoh yoh poh mynsiem poh kpoh ki bru tæ nong. I bha i sih ki bru, phi wa yoh yoh chiaw na dong chadong. Bha ba se. Bha ba yang wan u san pun no. Mana wan u san pun na tæ, tæ yoh ba phi ka. Nga leh, u masa u dooh ka san pun dooh kam tu donhi. U masa u chon ki bru i ka. Nga na liang yong nga, ngam e lad de u, dooh de yoh i phi yoh. U em hi por yap ka san pun. Tæ da biang hi katæ. I dur leh dep chan phi. Tæ da biang hi katæ. Nga u e na u cha police. Ym e chem de u. Yow krum phi u leh kamtæ, ba ym em leh u pli police. Ham leh kamtæ, wei si wi leh leh e phi u cha police leh, ym ye u police u. Neibhah u payu yong u police. Lada u payu yong u pleader leh ym teiñ u. Phi ham yarap u re u bru u sih. Lada ong phi ham yarap u leh nga yarap u kat u ye kat u la u. Neibhah nga tip u toh bru bha. Toh, me lada toh hi bru bha, man u tu tu klu khmat yong me. Da u pynyap i ka Lucy, me mih mo noh na yung. Ya ka khon yong me, tæ mih plang ne. Kammon mih ani yung, kammon mih ka khon ani yung. Tang ka payu kynthai ka payu yi phim em de, waroh i bhaw, i thaw i bhaw, ka spah ka phaw. Toh i ka khon u yoh, kammon ni tæ wan leh sui phi nga pynmih katæ. Ho, ya nga hoi pynmih phi, ym phær la pynmih phi nga de. Tang wei ka khon ym toh pynmih phi ka. Em pai pyrkhat u jia ya nga dooh kani kani bai. Dooh bro. Oi bia oi toh no. Oi chong i sa no. Ka du nga diang kani u jia ya nga. Tyklu, I love you, but why did you kill the person that I love? Hei jingim yong nga. Hei jingim yong nga maya. Mynnyngkong dooh toh ya u Tyklu. Iwa ar dooh toh ya u pa. Iwa le dooh toh ya ka kong Lucy. Ya ka nia Lucy. Ka du yoo. U bru u nga maya dooh ha pyrthai ni. Chem ki. I mynsiem ka bru kawa nga da sñiaw da man ka kam ka bei hakhmat yong nga. Ka nia Lucy. Man pa kam ka bei hakhmat yong nga, ym poi pyrkhat u bru wa nga maya tam ha pyrthai ni. Oh, pynyap i pa. Didi, didi, didi. Yang em yut renga, please. Sap ai mare em dia da u police. Sap ai mare em dia da u police. Cha yu benya do kani kani ba chon phone cho. Phone cho. Rapid immunogenic response against COVID-19 disease. So trust the vaccines made in India. Do take the vaccine at your turn and do not believe in hearsay. Remember, dawai bhi aur kadai bhi. Even after taking the vaccine, continue to wear a mask, observe physical distance of 2 meters, and regularly wash hands. For more information, visit www.mohfw.gov.in or call National Helpline number 1075. Hello? Hello? Ymtoh mare u dia tæ. Sñiaw bha i o. Hello? Hello dia. Nga da yap dia katu. Cha swa dia bru tang. Khlem pynyap khlem leh wan wan kam si. Cha swa. Sanbun, kamon itæ? Hostan dia. Cha swa. Han bia phi ma Sanbun to cha swa. Nga i da dang i param bha ini pa office yi o to pynyap bru bia. Cha swa phi Sanbun. Yang Sanbun di wan cha yung e klam phi wa nga mar khmat. Dia nga da teiñ na dia. Nga da teiñ na dia, na dia. Ham teiñ, ka dang em dia phi. Ham teiñ. Ta dia ta. Ab lai Kynrad. Da yoh im i le a. Le ba bha ma le ba si ma pynyap bru ma ma ma. Save i nga. Save i jingim yong nga. Please, moi man chak sara. Chak sara, chak burom. Please. Ka didi le yut bai ka nga. Didi, I love you. Didi, I